Oke, baiklah. Dalam video kita pada kali ini, kita akan membincangkan bab 7, yaitu ketaksamaan linear. Oke. Apakah itu ketaksamaan? Oke. Ketaksamaan ialah lawan kepada sama. Contoh, katakan ini 4 sama dengan 4. Ini ialah sama, persamaan linear. Ketaksamaan bermaksud tidak sama. Oke, tidak sama. Sebab itu dipanggil ketaksamaan, datang dari perkataan tak sama. Oke, tak sama. Apabila tidak sama, tak sama maksudnya kemungkinan lebih kecil, kemungkinan lebih besar. Oke, contoh. Katakan ini ialah Ali. Ini ialah Abu. Oke, jadi Ali, ini Abu, tidak sama tinggi dengan Ali, tak sama tinggi dengan Abu. Abu lebih rendah. Oke. Ataupun kita juga boleh sebut Abu lebih tinggi dari Ali. Oke. Dua cara untuk menyampaikan perkara yang sama. Ali lebih rendah atau lebih kecil dari Abu. Dan ini pula ialah Abu lebih besar atau lebih tinggi dari Ali. Oke. Dua cara untuk menyampaikan satu perkataan atau satu perkara yang sama. Oke. Ramai pelajar yang keliru dengan penggunaan tata tanda ini. Katakan E, B. Bagaimana cara menyebut? E lebih kecil daripada B atau B lebih besar daripada E dan sebagainya. Oke, satu panduan paling mudah untuk mengetahui cara menyebut atau membanding nomor ini adalah seperti ini. Tanda begini, ini adalah 1 titik dan ini adalah 2 titik. Oke, sebelah kiri cuma ada 1, sebelah kanan ada 2 titik. Bermakna sebelah kanan lebih banyak titik daripada sebelah kiri. Sebab di sini cuma ada 1 titik, di sini 2 titik. Bermakna E lebih kurang atau lebih kecil daripada B. Sebab B dapat 2 titik. Titik pertama, titik kedua, titik ini. Oke. Katakan kita ada soalan begini. P dengan Q. Oke. Mana yang lebih besar? P atau Q? Letakkan titik sini dan letakkan titik sini. Oke. Huruf yang mana dapat 2 titik, maka huruf itu lebih besar. Oke. Perhatikan. P mendapat 2 titik. Q cuma 1 titik. Jadi sini 1, sini 2. Bermakna P lebih besar dari Q. Ataupun kita juga boleh sebut Q lebih kecil dari P. Oke. Jadi kaidah yang paling senang untuk menyebut atau membandingkan ialah dengan meletakkan titik ini dan ini. Oke. Huruf atau nomor yang mendapat 2 titik akan lebih besar. Katakan contoh X2. Oke. Bagaimana cara kita menyebut dalam keadaan macam ini? Mana satu yang lebih kecil, mana satu yang lebih besar? Sebab X kita tidak tahu berapa nilai. Oke, ingat. X dapat 2 titik. 2 cuma dapat 1 titik. Bermakna X lebih besar dari 2. Oke, cara menyebut dia adalah X lebih besar daripada 2. Katakan ada satu lagi macam ini. Ini M, ini ialah 7. Oke, mana yang lebih besar? M atau 7? Cara dia ialah letakkan titik sini, letakkan titik sini, letakkan titik sini. M cuma dapat 1 titik. 7 dapat 2 titik. Bermakna M lebih kecil dari 7. Oke, saya harap kaidah begitu boleh membantu pelajar untuk memahami dan menggunakan tata tanda ketaksamaan ini.
sama ada lebih besar ataupun lebih kecil. Oke, baiklah, kita ada satu soalan dan kita dikehendaki meletakkan tanda sama ada lebih besar atau lebih kecil di dalam kotak ini. Oke, kalau kita perhatikan 4 lebih kecil daripada 5. Tapi bagaimanakah simbol yang perlu kita tulis di dalam kotak itu supaya ketaksamaan itu betul? Oke, bila saya letak macam ini, ulang apa yang saya kongsi tadi. Di sini 1 titik, di sini ada 2 titik. Bermakna 2 titik lebih besar daripada 1 titik. Maka betullah bahwa 4 lebih kecil daripada 5 dan 5 lebih besar daripada 4. Maka tanda yang kita gunakan tadi adalah betul, yaitu caranya 4 lebih kecil dari 5. Sebab 5 lebih besar daripada 4. Oke, kita pergi ke soalan yang kedua. 10 dan di sini adalah 9. Oke. 10 lebih besar dari 9 bermakna tanda ketaksamaan mesti begini. Sebab 2 titik, ingat 2 titik lebih besar daripada 1 titik. Maka tanda ketaksamaan akan berbentuk seperti ini. Oke, soalan yang ketiga. Kita pilih soalan yang ketiga. Negatif 3. Ini kita akan letakkan tanda dia, ketaksamaan, dan 1. Oke, mana yang lebih besar? Negatif 3 atau 1? Oke, negatif ialah hutang. Kalau kita ikut garis nomor, di sini ialah kosong. Sini 1, 2, 3. Ke arah sana ialah positif. Dan ke arah sini pula ialah negatif. Negatif 1, negatif 2, negatif 3, dan seterusnya. Semakin ke kanan, nilainya semakin besar. Oke, semakin ke kiri pula, nilainya semakin kecil. Jadi kalau kita bandingkan, 1 berada di sini, dan negatif 3 berada di sini, yang paling kanan ialah 1. Bermakna 1 lebih besar daripada negatif 3, sebab semakin ke kiri nilainya semakin kecil, semakin ke kanan nilainya semakin besar. Maka tanda yang betul ialah begini, sebab 1 lebih besar dia dapat 2 titik. Negatif 3 lebih kecil dia dapat cuma 1 titik saja. Oke, jadi begitulah cara untuk menulis tata tanda bagi soalan yang ketiga ini, yaitu negatif 3 lebih kecil daripada 1. Oke, kita pergi ke soalan yang keempat. 1/2, oke, dan 1/4. Oke, manakah lebih besar? 1/2 atau 1/4? Oke, kita bayangkan saja. Sekarang kita sedang memotong sebuah cake, sebiji cake. Oke. Sekarang saya bahagikan kepada 1/2. Ini adalah 1/2 dan ini 1/2. Oke, ini saya makan. Oke, ini kamu makan. Kita dapat setengah-setengah cake. Bagaimana? Size-nya adalah separuh. Itu kalau setengah. Kalau 1/4 pula, dibagi kepada 4 lagi. Ini ialah 1/4. Yang kecil ini, 1/4. Bagaimana yang tadi itu adalah separuh. Setengah. Jadi mana yang lebih besar, 1/2 atau 1/4? 1/2 lebih besar. Cara kita menulis ialah 1/2 mesti dapat 2 titik. Oke, jadi jawaban dia adalah 1/2 lebih besar daripada 1/4. Oke, ataupun 1/4 kurang daripada 1/2. Oke, kita teruskan kepada soalan yang ke-5. Oke, soalan yang ke-5. Tadi begini, soalan yang ke-5. 0,2. Oke. Kita bandingkan yang 0,7. Oke. Cara kita membanding ialah melihat kepada nomor. Umpamakan ini adalah duit. Oke, kalau 1 maksud dia 1 ringgit. 1 ringgit. Kalau 50 sen ialah 50 sen. Oke, 1 ringgit 50 sen
ringgit 50 sen dan seterusnya 2 ringgit. Oke. Tapi yang ini cuma 20 sen. Ini 70 sen. Mana yang lebih besar? 20 sen atau 70 sen? Memanglah 70 sen lebih besar. Jadi cara untuk meletakkan tanda ialah 70 sen dapat 2 titik. Sementara itu 20 sen cuma dapat 1 titik karena 70 sen lebih besar daripada 20 sen. Oke, jadi tandanya adalah begini. Oke, kita ada soalan seterusnya ke-6. Bagaimanakah kita menulis kotak samaan untuk soalan yang ke-6? Oke, kalau kita bandingkan ini 6 dan ini X. Bagaimana kita mengetahui sama ada X lebih besar atau lebih kecil daripada 6? Perhatikan garis nombor. Semakin ke kanan maka nilainya adalah semakin tinggi. Bermakna semakin besar daripada 6. Jadi cara kita menulis ialah X lebih besar daripada 6. Oke, sebab contoh kalau ke kanan mungkin di sini 7, mungkin 8, 9, 10 dan sebagainya. Tapi dia mestilah lebih besar daripada 6. Jadi cara kita menulis tanda kotak samaan itu mengarah kepada X lebih besar dari 6. Oke, begini cara untuk menulis. Oke, kita lihat yang ke-7. Yang ke-7 pula kalau kita lihat 12 di sebelah kanan dan X sebelah kiri. Oke, seperti yang saya katakan tadi, semakin ke kanan semakin besar, semakin ke kiri semakin kecil. Bermakna X mestilah lebih kecil daripada 12. Maka cara menulis kotak samaan ialah X lebih kecil dari 12. Oke, beginilah cara untuk menulis kotak samaan bagi soalan yang ke-7.